Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 1 kaw na 4 hta na rai nga ai. Shaloi yu mu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai, ngu wu ai. Shi chyawm gaw lata ladawn nna, shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang san pra mat lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang gaw mahkra dang chye wa re lam hte, shi Madu hta kamhpa hpyi nem ai rai jang, teng sha mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Dai majaw, machyi makaw jam jau hkrum wa ai ten hta, Madu kaw shingbyi let, kamhpa hpyi nem nga ga law.